Maasinnaarit. Aap. Ullumikkut sapaat 26. april. Nalunaaqutaq ataasinngulerpoq, minutsit arfineq-marluk qaangiuppata. Ullumikkut unamminerit marluk ingerlanneqartussaapput. Bronzennanniunneq, taavalu aamma guldennanniunneq. Siullermeerlutik unammisuussapput. B-67 Nuumminngaanniit unammissallugit. TM-62. Isikkullu TM-62 arsartussaatinneqarput. Nummer 27, Anna Karina Innocento. Nummer 8, Lara Uguaq. Nummer 20, Laura Paqi. Tassa arsartuusussat. Nummer 11, Jakobine Uitsatikitse. Nummer 12, Aila Arvidsen. Nummer 14, Navarana Andersen. Aatsaat immaqa. Paro, paro, paro. Aa, persaarnerulaarpa. Alfred Carlsen, aamma Georg Jakobine Uitsatikitse. Immaqa Ullumikkut siullermeerlunga oqaluttuaqateqassuunga. Uanga Mads-Henrik Jakobsen oqaluttuaqatigissuaralu. Uwe Frederiksen. Aap. Ugguuna mikrofonikkut højttalerikkut inersuarmi taagorneqaraluartoq immaqa Uwe ilisaritilaarsinnaavai. TM-62-ikkut arsartorissuai. Nummer 21, Daniel Marti. Nummer 22, Johanne Bianco. Nummer 33, Olga Mikkelsen. Nummer 17, Selina Lyberth. Nummer 27, Anne Karina Inuusuttoq. Nummer 8, Laura Utuaq. Nummer 20. 20, Laura Marie. Nummer 11, Jakobine Jakob Witt Tatikitseq. Nummer 12, Aila Abelsen. Nummer 14, Navana Andersen. Sungiusaasuuvorlu Olga Mikkelsen, ikiorti Jakobine Witt Tatikitseq. Monika Heilmann. Sungiusaasuuvoq Malumina Heilmann. Ikiorti. B-67-ikkunnilu arsartuussapput. Nummer 21, Ali Pedersen. Nummer 20, Anja Christensen. Nummer 18, Nevika Mikkelsen. Nummer 37, Tupaarnaq Knudsen. Nummer 19, Juanita Fleischer. Nummer 7, Aviana Bjerregaard. Nummer 8, Rina Lynge. Nummer 9, Manumina Reimer. Nummer 10, Nukaka Lynge. Nummer 11, Monika Heilmann. Nummer 15, Emma Hansen. B-67-ikkunni sungiusaasuuvoq Manumina Reimer, holderiarlutillu Simigaq Bjerregaard aamma Niviana Bjerregaard. Tassa minutsit pingasut sisamat missaat qaangiuppata unammineq aallartissooq, tre-nngorniunnissaq, bronzennanniunneq. B-67 nummer 11, Emma Hansen. Ukiorput kingulleq, aap. Anføreriusut. Aap. Tinissaminnut. Manumina Reimer, B-67-imi anføreriusoq. Taavalu aamma TM-62-ikkunni Olga Mikkelsen. Makitsissallutik baaneqeqqanut sassarsimapput. Aasiit takunngitsoorpara kikkut arsaq aallartissanerlugu toqqarneraat. Uani immaqa malugineqarsinnaavoq arsartuutigalutik tamarmik sungiusaasuupput. Ukioq kingulleq taavalu ukioq manna ukiut tulleriitillugit TM-62-ikkut tre-nngorniutilerput. Tassa ukioq kingulleq I-69-imut 4-2-mik ajorsarnikuupput, I-69 tre-nngornikuuvoq. Taava ukioq kingulleq B-67 top 3-unikuunngilaq. Ukioq manna 2026 tre-nngorniutissallutik. Ippassaq NÛK-mut 6-1-imik ajorsarnermut kingorna tassa ullumikkut tre-nngorniutissanngornikuupput. I-69, aap, I-69. Joakim. Nipikilaartut immitsinnut tusaarpianngiusuppugut nipitoorujuugaluarput. Uanga massakkut tusaarpiarnerulaaleqqavak. Aap. Soorlu majunnginnerusoq. TM-62-ikkut arsaq aallartissuaat, isersimaqqaartuussappullu anføreriusoq Olga Mikkelsen, nummer 17-imillu kiatilik Celine Lyberth, taavalu nummer 21 kiatilik Danielle Maratse, taavalu unamminersuarnermi tunuarsimasuusutut atorneqarnerusartoq Johanne Bianco, nummer 22 kiatilik, målmandiuvorlu Jakobine Witte Tikitseq. Illuatungaani isersimaqqaartuussapput nummer 11 Monika Heilmann, taavalu nummer 37, 37-nnguutsiarpoq. Aap, Tupaarnaq Knudsen, taavalu nummer 20 kiatilik Anne Christensen, nummer 8-millu kiateqartoq Rina Lynge, målmandiallu Aali Pedersen. Uani unamminermi aqutsisuupput, aqutsisuulerput baanip sinaani Poul Olsen, illuatungaanilu Daniel Jakobsen. Taavalu dommerbordet eqqaanit Aka Henriksen. Massakkut Team 62 periarfissarsiorniaraluartut siulliuffigineqareersut Rina. Tunuatigut B-67 arsamik ingerlatsivoq. Felix, assiaaqu iperarpoq. Selina Lyberth, qanormita? Målmand kasinngortupajaaraluaraa. Sakkortunngitsumilli isertitseriaraluareersoq. Tunniussinerli iluatsinngorsoq, massakkut sinaani Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Siumut, qulaatigut, Olkamut tunniuteriaraa. Unammineq nalunngiffiulluariaannaavoq. Kisiannili periarfissarsiornerit. Periarfissamillu atorluaannerit. Aap, iluatsinneqartut. Aallariasaassappata. Aamma kisianni målinik nikingassutsinik amerlanerusoqarsinnaavoq, kisiannili aamma tamarmik piumassaqigamik nalunngiffiulluarsinnaalluarpoq una unammineq. B-67 siumut tunniuteriaraa siulliuffigineqareersoq Olga. Nukaaka Lynge. Sinaatigut periarfissarsiorpoq. Uanili qeqqatungaanut tunniuteriaraa målmandiusup. Jakobine. Rina Lynge, Nukaaka Lynge. Aviana Bjerregaard isertinneqarsimavoq B-67-imi arsartuusoq. Arsarli anuersoq sinaaniit Team 62 aallartitsivoq. Massakkullu iserpoq nummer 8, Lara Utuaq. Lara. Lara. Nukiit kingulliit ullumikkut sipaarneqartussaanngillat. Illuatungaanut tikisimaneqanngitsoq Nukaaka Lynge arsartut insillunnginnaanut tuneriarneqaraluartoq. Ungasiani isertitseriartoq, ali piareersimalluarpoq. Emma Hansen, tunniuteriaraa, Lara Utuamit asserneqareersoq. B-67 massakkut periarfissarsiorlutik aallartipput. Manu Mina Reimer. Kiisalu Juanita Fleischer. Emma Hansen, nammineq misiliisinnaavoq. Måli toqqarluaraluarpaa sakkortunngitsumilli. Aamma una periarfissaq. Misiliigaluarpoq taamaattoq asserneqareersoq. Nummer 22, Kiatilik, Team 62-imi arsartuusoq Johanne Bianco. Arsaq angumeqqaarlugu sinaanut anisereeraa, Juanita Fleischer tikisimaneqanngitsoq. Tunilluarneqalaavikkaluartoq Johanne Biancolli aamma arsaq siulliuffigalugu sinaanut aniseqqikkaa. Arsaq tiguniarlugu sapanngitsoreeraa, teqeqquaniit massakkut B-67 aallartitsissaaq. Toqqaannaq qeqqanooriaraa Team 62 assereeraa, massakkut siumut sukkasuumik sapissipput. Taamaattorli tunniussaq. Toqqarpallaanngereersoq sinaaniit B-67. Arsamik ingerlatsivoq. Tunniunneqartoq aamma toqqarsinngereersoq Team 62 sinaani talerpiata tungaani. Ina. Tunniuterinnga sakkukiinnarneqareersoq. Line Lyberth målmand kasanngorluinnarlugu. Aammalumi iluatsippaa, taamaalilluni Team 62 målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut. Målmandi akulaaqqullugu. Aali B-67 målmandiatut periarnerminit akulaaqqunneqarluni isertitsivigineqarpoq. Uanilu manumina isertitseriarnermini måli qulaatilaannguareerai. Målini Team 62. Siumut qulaatunut tunniuteriaraa. Anja. Team 62-ermiunillu arsaarneqarluni. Isertitsiffigineqarnermi kingorna massakkut B-67 qasserinerujussuanngorpoq. Tunioraanniarnertik B-67-ikkut inuttaminnut ilaminnut toqqarsinngitsuullattaapput. Aalip siumut tunniuteriaraa siulliuffigineqareersoq. Olga misiliivoq. B-67-imilli arsartut ilaata attoqqillugu anisereeraa. Teqeqquaniit Team 62. Nummer 14 kiatilik. Navarana Andersen. Periarfissamik annertuumik pissarsigaluarpoq. Nummer 7 kiatilik. Aviana Bjerregaard eqqaamanerlunngikkukku ukiut kingulleq. I-69-ikkunni soorlu arsaqataagunartoq. Team 62, siumut. B-67 arsamik ingerlatsivoq. Siumut qulaatigut tunniuteriaa sakkortunaarneqareersoq Team 62 arsamik ingerlatsissallugu maani ingerlatsivoq. Siumut qulaatigut. Jana Bjerregaard, Anna Reimer, kingumukanneq naamik. Arsarneq unikaallatsikkaluarlugu. Siuarsimasuusimut Unionissamut tunniuteriarneqareersoq Johanne Bianco, målmandeqatiminut. Rina Lynge tikisimaneqanngilaq. Qeqqanooriaa taama silerpassikkaluartoq Jakobinamit siulliuffigineqareersoq. Selina Lyberth qaangeralluataaleraluarpoq. Kingumukanneq Olga Mikaelsen måli qulaatilaannguarlugit. Sikkullu B-67 tunuatungaani tuniorapput, periarfissarsiornialerput, siumut asserneqareersoq Team 62. Juanita Fleischer. Kingumukanneq Aviana Bjerregaard. Illuatungaaniittumullu Rina Lynge. Rina Lynge aamma nummer 8-mik kiatilik. Ukioq kingulleq NÛK-mi arsartuuvoq. NÛK kingulleq pissartanngornikuuvoq. Arsartunik ataasiakkaanik nuuttoqarnikuuvoq. Navarana Andersen qaangeraniartoq Juanitamit. Arsaarneqareersoq arsaq sinaani B-67. Erika Mikaelsen. Rina Lynge. Tupaarnaq Knudsen. Rina Lynge. Aanalu naamik kingumukanneq. Ulloq siulii oqaluttuunngereerluni arsarneq assut sukkavoq. Malinnaaniarnartorujussuuvoq. Aa, tassa. Qanoq oqaatigissavat, immaqa oqaatigilluinnarlugu. Juanita Fleischer ungasiani sakkortunngitsumik arsaq qulaatigoortillugu. Isertitsingajavilluinnarpoq. Tassa ukua oqaatigilluinnarlugu naligiikannernerit, imaluunniit naligiinnerit, sukkaqatigiinnerillu. Ullumikkut unammipput. Finaali aamma assut arsarneq sukkaniarpasippoq. NÛK-kkut I-69-ilu tamarmik tunioraattarnerat saassusseriartarnerilu tamarmik sukkasoorujussuupput. Manumina Raima kingumukanneq Aviana Bjerregaard. Ormaanniusoq måli qimallugit. Tunniuteriikkanili tunniuttoorlugu. Aali. Målmandi filterer qaangilaannguarlugu siumut tunniuterinngalu atingeersoq Team 62. Mansikkut arsamik ingerlatsivoq. Taamaattoq tunniuteriarneqartoq asserneqareersoq sinaaniit. Aallartitsissapput. Aanalu Anja Christensen. Johanne Biancomit asserneqareersoq. Selina Lyberth, Team 62-imi arsartuusoq ullumikkut soorlu sukkanerujussuarmik arsartoq, tassa malunnarpoq ullut siulii eqqarsaatigalugit. Sukkanerujussuuvoq. Ukioq kingulleq tre-nngorniunnermi arsaqataanikuunngilaq arlaatigut seeqqumigut singernarmigulluunniit annernikuunini peqqutigalugu. Minutsit qulaaluat sekundillu 28 amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. TM-62 ataaseqarluni siuaqqavoq. Periarfissamik pissarsilluarlugu vinnermi kingorna Selina Lyberth målmand akulaqqullugu isertitsinikuuvoq. Johanne Bianco arsaq normiinnarlugu. TM-62 massakkut ikannerussuteqartuusillutik saassussipput. Olga misiliivoq. Taamaalilluni Navarana Andersen TM-62-ikkut marloraartillugit isertitsivoq, minutsit qulaaluat sekunderlu ataaseq amigaataasut. Navarana Unammissamut. Andersen. Uani taama paatsooqatigiinnikkut G-67 siumut tunniuterinngaluatsinngulersoq målimiit. G-67-ikkut aallartivinneq ajolerpasipput. Ungasinngitsukkut timeoutissaginnarsipput. Toqquanit TM-62. Kingukanneq tunniuterinngaa. Siulliuffigineqareersoq G-67 massakkut arsaq ingerlatsissapput. Manumina. Siumut. Vivica Mikaelsen, naamik Nukaaka Lynge. Kingumakanneq Manumina Reimer. Ungasianiit qeqqanooriaraluartoq. Olgamit tiguneqareersoq. B-67 måliminngaanniit. Tunniusseersoq Manumina, Rina. Tunuatungaani periarfissarsiorput, siumut. Isertitseriaatsinnguaq. Målmand toqaaginnarlugu. Nukaaka Lynge målmandi aamma toqaaginnarlugu. Arsaq sinaanut inissinngitsuulaarlugu. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. B-67 arsamik maani ingerlatsilluni periarfissarsiornialerpoq. TM-62 siumut qulaatigut. Tunniuterinngaa iluatsinngitsoortoq. Taamaalilluni måliminngaanniit. Naamik. B-67-ermiunit arsaq torneqarsimavoq, taamaattoq teqquaniit TM-62 arsamik ingerlatsereersoq. Massakkut B-67 nummer 8, Rina Lynge periarfissarsiorpoq. Taamaattoq. Johanne Bianco toqaaginnarlugu. 62 periarfissarsivoq. Uanilu målip nappasua. Eqquinnarlugu. Taamaalluni sinaaniit. Målimik. Naamik, målimik. TM-62-ikkut, B-67-ikkut arsartui siuarsimanerannit saassussipiloorlutik periarfissamik pissarsillattaapput. Marloriareernikuupput iluatsitsillutik. Iluatsitsinerunerpa isertitseriartaramik. Uani aamma takusinnaavarput B-67 team timeoutimik tunniuteqarput. Taamaalilluni. Naamik, målmandiusoq feltip målmandip pillissaa qaangerlugu. Killissaneqaannarlugu arsaq iluarissimagamiuk. Massakkut minutsi ataaseq oqaloqatigissallutik B-67 team timeouterpoq. Ukioq kingulleq TM-62 I-69-imut 2-1-imik siuaraluarnermi kingorna 4-2-mik ajorsarnikuuvoq. Takussuarput ukioq manna qanoq akiukkumaartiginersut. Tassa minutsi ataaseq oqaloqatigineerlutik massakkut arsamik aallarteqqissinnaanngorput. B-67 frisparkertussaavoq. Uani arsaq attorneqaqqaartussaassooq taamaalilluni. Avianap soorlu una. Manuminamut arsaq assakaatilaannguarlugu tunniunniarpasippaa. Periarfissaq aajuna. Qanormita. Aammalumi isertillugu Manuminaq Raima B-67-ikkunni anføreriusoq. B-67 ataaseraartillugit isertitsivoq. Uminnissimut minutsit arfinillit sekundit 25 amigaataasut unammisut 2-1-eqqalerput, TM-62 marloraqqalluni B-67 ataaseraqqasoq. Uanili TM-62-ip siumut qulaatigut tunniuterinnga iluatsinngitsoq B-67. Aamma taamatut. Manuminaq Raima B-67-imi siumut. Emma Hansen. Tunniuterinnga inersilaannguarlugu TM-62 sinaaniit aallartitsissaaq. Kingumukanneq. Nara Utuaq. Sigiinna løbap arsaq ummerileraa Manuminamit. Sakkorneqalaarnermanit arsaq anisittuinnareeraa Aviana Bjerregaard. Manuminaq Raima. Tunuatungaanut tunioraallutik. Siorna tungaanut siuarsimasuusut. Juanita tikisimaneqanngitsoq. Toqqaannaq misiliigaluarpoq. Målillu toraarnagit. Juanita ippassaq periarfissanik pissarsilluni isertitsinikuuvoq sakkortujaamik. Tassa tikisimaneqartinnani. Aammami arsartunik tamarmi. Tamani tikisimaneqaratik. Arsaq inissilluaraangamikku amerlanertigut isertittarpaat. Målip napasua toqqiinnarlugu. TM-62-ikkut målmanderisaata Jakobinap arsaq anilersoralugu. Qisuariarfinnginnaraluaraa arsaq qisingajaavereersoq. TM-62 massakkut arsamik ingerlatsiniartut Manuminap arsaq asserneqareersoq. Isertitseriarnerlu aamma sakkortunngereersoq. Periarfissarsiorniaraluartut B-67 massakkut arsamik sinaaniit aallartitsissaaq. Jana Bjerregaard. Siumut qulaatigut. Iluatsinngereeraa målimiit. Minutsit sisamat sekundillu 15-it uminnissamut amigaataapput. Aallarteqqaarnermi arsarneq. Aajuna. Periarfissakkanerunikuuvoq. Maannakkut arsarneq arriillilaaqqavoq. Massakkut aamma B-67 arsamik paarsinerusutut oqaatigeqarsinnaavoq. Team 62 siumut. Qulaatigut tunniutereeraa. Uani aamma malugineqarsinnaavoq Team 62 presserivallaanngikkaluarlutik tunuatungaani utaqqimaaginnarlutik. Tassa aamma presserisoqarnermi arsamik paarsisuusut saassusseriarnissaannut chanceqarnerulertarmata taamaammat iligiit ikannerit presserivallaarnatik tunuatungiminnit utaqqiinnarnerusarput. Massakkut tunniussineq iluatsinngitsoq Team 62 sinaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Johanne Bianco. Olga Mikaelsen. Kingumut uterteqqillugu illuatungaani. Tunniuterinngaanniit talinngitsoorersoq. Minutsit kingulliit Team 62 arsamik ingerlatsiniarnertik ajornartorsiutigisaqattaarpaat. Tunniussinerup toqqarsivallaanngitsut. Massakkut B-67 arsamik ingerlatsivoq. Tassa Team 62-ikkut paarlatsissamaataasut. B-67. Sisamaannaasut ippassaq tallimaannaanikuupput kisiannili arsartuusut ataaseq qannernikuugami. Ullumikkut paarlatsissamaat sisamaannaasut. Team 62-ikkut arsarnermi isersimasuusut. Minutsit amerlasuut isersimasajaarnermikkut timimikkut qasujaassutsikkut malugileqqajunnarsivaat. Kisiannili unammineq kingulliummat nukissat kingulliit atorluarniartussaassavaat. Rina Lynge. Målit uniulaannguarlugit arsaq normiinnarlugu sakkortunngitsumik ungasianiit misiliigaluarpoq. Johanne Bianco eqqissiivilluni tunuatungaanit. Olga Mikaelsen. Tunniuaanniartut tuparnamit arsaarneqarput. Minutsit marlorpiaat amigaataapput. Aanalu Team 62 ikannerussuteqarlutik saassussipput. Målmand kisarnerukkaluarlugu. Aililli aamma periarluarnermigut. Johanne Bianco. Måli toqqarluaraluarai. Målmandili målip qeqqatungaanit nikorfasortuaannarlugu. Taamaattumik massakkut B-67 tunuatungaani periarfissarsiorput. Iniminnik paarlakaallutik aana qulaatigut tunniussaq manuminamut iluatsinngilluinnarsoq. Taamaattoq anisiinnaqeraa Team 62 sinaaniit. Johanne Bianco arsaq siuarsimasuusunut iliminut tunniuteriaraa. Taamalu Tupaarnaq Knudsen Emma Hansenimut nammineq misiliisinnaavoq, aamma misiliigaluarpoq målillu toqqarnagit. Taamaalluni Team 62 måliminngaanniit. Sanimukanneq. Sekundit 49 amigaataasut muminnissamut. Suliannerusumik isertitseriarnissamut periarfissaq Pissarsisoqaqqinnikuunngilaq. TM-62 marloriaqqalluni siuaqqavoq, B-67 ataaseqaqqas. Målmandiusoq Aali Pedersen arsaq nammineq siuaateriarlugu Nukaaka Lynge tunilluaraluaraa. Arsarli arpannerminut sukkassutsiminut arsaq arriillisinnittuulaareeraa. Aamma TM-62 sukkasuummisaassutsiniaraluarlutik tunniussamut iluatsinngitsoq. B-67 sekundit 30 kingulliit periarfissarsiornissaminut maani periarfissaqarput. Imma. Suli isertitsisoqaqqinnissaat sekunderpaaluupput. Sekundit 18-it muminnissamut kiserngoruttut. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq. Maannamina målmand kiserngoruukkaluarpaa. Illuatungaani Juaniita tikisimaneqanngitsoq. Tuninagu. Sekundit. Taamaalillutik periarfissamik isertitsinissamik pissarsinngitsuulaarlutik. Taamaalilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, TM-62 marloriaqqalluni siuaqqavoq, B-67 ataaseqaqqasoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigereerpata maanngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput ingeqqissaarput, maanngaanniit nipangerlarput.